Ma arvan, et see näitus tähistab minu kui kunstniku jaoks väga suurt muutust, väga uut meediumi, väga uut perioodi, nii minu elus kui kunstnikuna. Mind on paelunud joon kui kõige algus ja kõige lõpp. Joon, mis kannab endas tohutuid võimalusi, mis annab liikumisele rütmi, võimu, voolu ja põhimõtteliselt sellega on võimalik kõike teha. Siin on algus ja lõpp, on selle näitusel olemas ja joon ongi punkt, paus, kulgemine, täielik lõpmatus kõikide võimalustega nagu elu. Joon on kõik minu jaoks, kõik ja mitte midagi. See kõik tähendab seda, et kui ma vaatan endast väljapoole, see, mida ma näen, see juba ongi joon. Õhk, tuul, liiv, maastik, see kannab endas joont. Ehk siis ma toon sisse kanga, ma võin tuua sisse, mis iganes see galerii jääb väikseks. Loodus. Looduselemendid, stiihiad, kõik on joon. See on, joon annab sellise mängulisuse või tohutu võimaluse mängida erinevate materjalide, meediumitega. Võib-olla seda joont on kergem tabada siis, kui nad saavad ka kuuleta heli, mis siin ruumis nagu hakkab mängima koos joonega. Heli siis nii, ütleme, interaktiivsed meetodid kasutades kui ka siis selle ruumi jaoks siis sellele ruumile mõeldes spetsiaalselt komponeeritud. Ma näen joont nagu mingisuguse joon on minu jaoks võib-olla mingi kõiksus või mingi voolamine. Joon on, kui ma seda helile mõtlesin, siis ma ei mõtlesin, et tegelikult heli ise on ka joon. Et heli lained on just kui kulgevad jooned. Et ta sobis nagu kuidagi väga hästi sinna. Et maalid ise nagu sobisid kuidagi heliga koos toimima väga hästi. Et see heli nagu kuidagi sunnib inimest jääma nagu piltidesse kauemaks kinni. Et need jooned kuidagi mõjuvad koos, helijoon ja maalijoon. Galeriis on muidugi see, et see just galeriis spetsiifiliselt, eks ole, on ju see, et see koht mängib, see ruum ise mängib väga suurt rolli. Ja see mulle just nagu muusikuna pakub tohutut pinget. Et tihti peale muusik istub kodus üksi ja teeb oma mingi ideaalse heliteose valmis ja siis see ruumis üldse ei toimigi. Ma näen kõike kui ühte ja seda sama protsessi tegelikult, et mis iganes loomingut sa teed, siis sa lihtsalt kasutad võib-olla teisi meediume, aga see tuleb ikkagi kuidagi sellest samast kohast või?